Jakarta ini termasuk cepet ya, tapi ini kan bisa kirim ke Atomy Center atau ke rumah kalian. Tapi kalau kirim ke Atomy Center, free ongkir. Jadi kalian tinggal jemput di Atomy Center. Kebetulan Atomy Center saya itu yang di Sutomo J13, jadi selalu free ongkir dan self pick up di Atomy Sutomo J13. Oke. Dalamnya itu tetap ada bubble wrap. Boxnya ini tebal banget ya, bisa di reuse, recycle lagi. Nah, penasaran Jessida kali ini pesan apa? Ikuti terus ya. Ikuti terus ya. Aduh. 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 Special. Nah, jadi kebetulan kemarin gua pakai yang aqua toner itu untuk di upline saya, upline Jessida kasih tahu untuk coba yang ini untuk di siang hari. Jadi biar tetap terkontrol ya oilnya dan moisturizernya. Yang pertama Cleansing Care Special. Ada 3 item. Nah, Calming Care Special ini ada 3 item. Nah, ini favorit gua ya, kebetulan udah habis. Calming Skin. Lalu yang ini Aging Serum dan Foaming akan saya review setelah pemakaian. Oke, next. Ini favorit saya, Atomy Scalp Care. Kebetulan yang di Indo cuma jualnya per set ya. Paling dekat harus yang Malaysia, harus nunggu, stok gua sih udah habis. Tada! Oke, kukinya lucu banget. Nah, di dalam itu 2 botol conditioner dengan sampo. Kebetulan samponya Jessida udah pernah pakai. Kalau yang conditioner kemarin pakai yang herbal oke-oke aja ya. Mari kita coba yang scalp care. Nah, Jessida mau kasih tahu untuk sampo scalp care ini dari Atomy, satu sel ini 400.000 ya, which is per item itu 175.000, udah 500 ml loh. Wah, murah banget. Ini setaraf dengan Kerastase. Oke. Nah, next itu stok yang dari evening set ya. Yang satu lagi deep cleanser. Yang satu lagi deep cleanser dengan peel off mask. Kedua ini yang paling boros ya, karena deep cleanser pemakaiannya harus sekali atau 2 kali. Kalau yang peel off mask itu karena tiap malam harus dipakainya. Next, hair oil dan hair tonic. Kebetulan ini punya Mama Jessida, karena dia setelah lihat reviewnya YouTube Jessida, dia tanya, bagus ya yang oil itu. Dengar-dengar dari temen, ya hair tonic juga bisa buat nambah rambut. Jadi barang Atomy ini Jessida awalnya juga cuma user ya, tidak member, tidak jualan. Tapi karena produk Atomy ini bagus, otomatis saya akan sharing kepada kalian. Umumnya pengguna Atomy juga gitu ya.
Nah, seperti ini contohnya, Jessica juga nggak pernah memaksa Mama Jessica sendiri untuk coba memakainya. Dengan dia tahu review dari teman atau lihat YouTube Jessica, dia otomatis nanya kepada Jessie. Oke. Oil ini sangat bagus ya, udah pernah Jessica review di YouTube, bisa dicek ya. Ini hair tonic juga sangat bagus. Yang terakhir, Atomy toothbrush. Toothbrush ini kebetulan yang kecil ya, mau kasih ke mamanya Jessica coba dan teman yang lain. Kebetulan stok Jessica juga udah habis, ini kecil. Trala, ini semua unboxing Jessica. Untuk review masing-masing akan di next video. Always be positive and believe in yourself. Bye bye.